Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu ondel-ondel cakep bener dia, ih matanya biru. Malahan jogetnya asik bener lagi teman-teman. Tuh kayak gimana ya videonya ye? Nih lihat aja nih teman-teman. Teman-teman, pas bener nih sore-sore Aye ketemu ondel-ondel lagi joget. Mana ondel-ondelnya cakep bener lagi tuh. Lihat aja tuh. Ih, mantep. Jogetannya kayak ih asik banget ya teman-teman ya. Dia tuh wih. Roman-romannya dia tahu kalau Aye kamerain teman-teman. Nyok kita tontonin aja ah daripada banyak ngomong ya. Resep dah tuh jogetannya. Wuhui. Ih, muter-muter apa kagak pusing tuh ya si empok. Ih, mana matanya cakep bener ya teman-teman. Biru udah kayak bule-bule. Tuh teman-teman, aduh lihat tuh. Mantep dah. Cakep nih si empok nih jogetannya. Tuh, ih, kasih kiss dia, ih. Nyamperin udah, Pok. Udah ah, capek bang. Mana sawerannya? Loh, minta disawer, Pok. Lah, emang abang kira Aye udah joget capek-capek kagak minta disawer. Mana bang, sini bang. Yaudah, yaudah, nih sawerannya lumayan tuh buat beli cimol. Ah, apaan bang? Masih timbang 2.000 lagi bang lah. Kurang ini. Enak aja. Aye capek-capek joget sampai keringetan ini kagak ngeliat apa? Ih, iya, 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 Pok, iya. Yaudah nih, ayo tambahin goceng. Lah, goceng kurang bang. Mana ada lagi kagak? Masa timbang 7.000 nyawer aye. Ayo udah melintar, melintir, melintar, melintir. Joget begitu capek bener. Dibayar segini doang. Enak bener abang yang nontonin. Mana lagi ah, ayo kagak mau tahu. Yelah Po, ayo udah agak ada duit. Lihat nih dompet aye kosong tuh. Ah, bohong. Masa ilok ah, abang ganteng-ganteng keren kagak punya duit. Oh no, ayo tahu di selipan, keluarin kagak. Keluarin bang. Jangan pelit-pelit jadi orang mah, ya dah. Mana cepetan? Iya, iya dah. Kayak si Jamile. Tahu aja kalau ayah naruh duit suka di selipan. Ya udah nih Po nih, ayo tambahin 20.000 udah. Mentok dah Po, kagak ada lagi duitnya. Nah gitu dong bang. Abang cakep dah kalau kayak begitu dah. Au ah Po ah. Ayah jadi dipalak ini mah. Hehehe, kagak bang, kagak malak, minta doang. Ya udah bang ya, dari ya. Mwah, mwah, hehe. Dadah. Teman-teman, ayo kita makan bakso. Ayo yang traktir. Hihihi. Oh, suwe bener dah. Ayo yang traktir itu Po, enak aja duit dari aye. Suwe bener ah. Ampun, apes aye kalau kayak begini ceritanya mah ah. Huh. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Jamila Neneng yang cantik gelite. Teman-teman, ada yang request nih teman-teman, Jamila suruh bikin Q&A. Q&A apa ya? Buat Ibu Mas Wati yang request Q&A, haha, Jamila kagak ngerti, maaf ya. Jamila bareng sama ondel-ondel yang lain bakalan bacain komentar aja ye. Ini dia videonya teman-teman. Langsung aja yuk teman-teman. Iya, pas bener ada ondel-ondel noh. Si abangnya kita tungguin di mari nyok. Kita suruh bacain komentar. Bang, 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 mari dah bang. Dah si abangnya kagak denger apa gimana ya? Apa pura-pura kagak denger ya? Apa sengaja joget ya? Bang, Iya. Bang, bacain komentar bang. Iya, Buat pecinta Jamila. ondel-ondel nih. Oh iya, pasti dong. Ya, yang ini nih bang. Yang mana, yang mana? Ini yang ini. Oh ini, ntar dulu bentaran, mata air rada-rada siwer nih. Iya Allah. Dari Irfan Project, widih Project. Komentarnya, Bang Baron, udah ketemu ondel-ondel namanya Irfan belum? Hehehe. Nah tuh, Bang Baron ini kagak ada, apa gimana tuh, Pok? Iya aja dah yang wakilin ya. Iya dah, Pok. Ah, ntar deh ya Bang Irfan pengen, kayaknya dia pengen ondel, kita ketemu ondel-ondel namanya Irfan juga ya. Iya nama-namanya. Tapi kalau namanya Irfan itu mah nama ondel-ondel udah kota itu mah. Oh iya. Iya, biasanya mah pan ondel-ondel namanya Japra, Jarwo, Iya, bener-bener. Olil. Ah, begono-begono dah, Po. Gono terus apa lagi deh, Po, kita, Po? Itu dulu ya Bang ya. Udahan. Ayo lanjut dulu ondel-ondelnya Oh, lain. ya udah, ya udah. Makasih banyak ya Oh, Bang. sami-sami Jamile. Oke. Lanjut lagi nyo ya temen-temen. Oh dia abang bang. Mari bang. Bentaran. Abang malah joget-joget baik. Iya, pan lagi ngibing, Po. Oh iya. Bang, tolong bacain komentarnya buat pecinta ondel-ondel nih. Iya. Apa tuh, Po? Komentarnya, Po? Nih bang, yang ini nih, tolong bacain. Bentar dulu, Po ya. Dari Amik Fahmi. Iya bang. Tawa mulu nih si abang. Iya, apa tuh komentarnya? Itu caranya bikin rame kayak gimana? Tadi sore Aye lihat ondel-ondel di sanggar Aye, dia Aye kasih minuman air putih. Iya, Po. Tuh gimana tuh, Po? Bagaimana kita jawabnya ya? Lo tahu. Ondel-ondelnya aus kali ya dikasih air putih. Emang Po suka bikin drama bagaimana sih, Po? Lah, Pan, pada ngomong semua ondel-ondel di mari. Iya ya. Lah emang ondel-ondel bisa ngomong. Iya, kan ondel-ondel emang bisa ngomong ya, Bang. Lah emang begona. Ah, iya makanya ya udah Bang, segitu aja. Makasih. Udahan? Udah. Sebiji doang. Iya, ayo lanjut lagi. Iya udah dah. Hati-hati, Po. Dah, makasih banyak, Bang. Same-same. Lanjut lagi nya, teman-teman. Noh, adek abang muka kocak, Bang. Mari, Bang. Bang. Bang, bacain komentar ya buat pecinta ondel-ondel. Iya. Yang ini nih, Bang, langsung bacain aja dah. Dari Cahairu. Iya. Ini Aza Nisa. 1 hour later. Ya Allah, Bang. Gimana sih lama bener? Udah dah, Bang. Ntar lanjut lagi bacanya, tunggu sampai lancar ya. Ntar ayo balik lagi dah kemari. Bentar dulu. Nah dia teman-teman, ada sepasang ondel-ondel kita suruh bacain komentar. Oh, Bang, ini apa? Jamile nih. Wah, ngapa tuh kita dipanggil? Jamile, kenapa? Bacain komentar ya, Abang Po. Nih, yang ini nih, buat pecinta ondel-ondel. Empok apa ya mau baca nih? Iya, Jamile. Ya udah, abang aja lah. Ayo ya. Ini dari Om Kodok. Ah, lucu bener ya, Bang. Om Kodok. Iya. Kumisnya sangar banget. Lah kayak abang. Iya banget dah ya. Jogetnya juga seru. Tapi kok sendirian ngaraknya. Kemana teman-temannya? Iya. Pade Awas kabur kali. hati-hati. Kalau Aye mah kagak pernah sendirian. Aye mah setia. Iya dong sama Aye. Iya. Ah, iya Bang Po. Kita dapat bes. Iya makasih ya. Iya, dadah. Ya lanjut lagi nih temen-temen nih. Ah, ini ada abang nih. Abang mukanya sangar bener. Bang, abang. Bang, sekali muter-muter. Ini bang, bacain komentarnya. Oh. komentar buat pecinta ondel-ondel nih di YouTube aye. Iya. Yang ini nih, Bang. Yang mana? Ini yang ini nih. Namanya Jian Sabrina. Iya benar, Bang. Jian Sabrina komentarnya, "Assalamualaikum Jamila cantik." Waalaikumsalam. Ayo dibilang cantik. Videonya menghibur. Wow, ondel-ondelnya lucu banget. Iya benar. Iya, kayak ayah lucu ya punya. Iya, ondel-ondel semua lucu, Bang. Iya, kepo. Berarti kita seneng dan ya kalau bisa Iya. ngehibur semua yang pecinta Alhamdulillah ya, ondel-ondel. Bu, ya. Iya, Bang. Mana Udah sih? Bang, segitu aja. Makasih ya. Udah nih. Ayo pengen lanjut lagi. Oh yaudah. Iya, makasih Hati-hati banyak, ya. Bang. Iya. Bang, Bang udah bisa kan? Kagak bisa. Ya Allah, masa kagak bisa? Abang sekolah apa gimana? Kagak bisa Ini baca. tulisannya jelek bener, kagak bisa dibaca. Tulisan kagak bener, tulisan jelas begini, Bang. Nah, coba empo baca Nih, deh. Hairunisa berkomentar. Nah, Siapa yang berani sama ondel-ondel? Gitu. Oh, emang begono tulisannya? Iyalah, abang aja yang Oh. kagak bisa baca ini mah. Lah empo nggak ngasih tahu aye dari tadi, ah, atau gitu mah udah dikasih tahu aye udah jawab. Oh, Ah, abang aja nih ngeles aja. Apa Emang kagak bisa gimana? baca kali. Aduh Pop. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye bye meleduk.